Ntate Kanye. Ntate Mulu. Where are you? Why, Ntate, where are you? Why, yeah. Why, yeah. Ke kana go be di ka jeno. Anna. Rajina be. Ya ntate. Re ke re shebe ditaba tsa rona tsa ka jeno. Aja ya tiri, ale be di laboraro. Ke na bona ba ba tela ha re na le tsheki. Ramotse wa motse motjha mahale suku. Morana le sawala le khwana. Ore mosadi ya ka bandile madi mashima mabedi ya metse go bedi. Wa motse wo. O belalwa ka o khala ke mago ya dikgodi tse tseletseng. Ka la bobedi ya beke. Moahi wa ebe o bonwe ke mammanna. Moahi wa Matlameng. Ha makibinyane. Le ribe. Ore ngwana wa mmangwane wa mosadi wa hae. Ngwana wa mmangwane wa mosadi wa hae. Wa hlotsa disemeng. Isale ya nwela nokeng ya hlotse ka la bosupa le la beke fitileng. O ne a ena le metswalle ya hae mmedi. O ntse a e so fumanwe le kajeno. Lelapa la mona ile ngatlala wa timeletse boemelong ba makolo ya baeti manonyane. Haufi le dikoloi tsa kono. Le phutile setopo sa hae. Le o se isa polokelong ya bafu. Ho seng hala bobedi lena. Re tla buisana hape le ntate Teboho Letsie ke mofuputsi wa Putsala tsena wa ditaba. Ka mane ka Semonkong o tloga fa ditaba tsa mosadi ya tshwerweng ka pelaelo ya boshodu ba dibothisi ho le leng la mabenkele Semonkong. Dibothisi ka se ke bothisi. Taba ya mokotla la matswele. Ikola le ntse bothis ke Sesotho se ke ratwa ga fosisa batho ke Sesotho ke bothisi kapa ke mokotlana wa matswele ba tla re thusa ba tsebang go tsebella ba le tsela matswele a bona sa ke ntse putela matswele Kile anda dira o di tjena he na le di go usile ka o tawo tse ya mokotana wa matswele ba le itua mai ya ke tsela ke ba le tsena la bo itulela ba le ha itlhalo sa mabitso a hae Serame o qala mpona o no batla o mpona ka hela dongwe le ngwe la khatwa la pele dongwe le ngwe la mo la khatwa la pele gati ya mona o re ile mo gati ya o kana o rena le tia feyala gati ya o re o ga mabetsa le dikubo o sa ba go ya tsa phoso Shaya ba sebetse he kala ka burutung ka mo e di burutu tsena tse di nna tsa bana ditaba tse ke buka di tla ntlhantsha kala ka mala ka mo le lapa le putileng setopo wa utlwa ke tla ga twa ka teng re ya ka mane ka hlotse
na bonda tele ka hotale nda tele ka hotale mme buisa ba ile ba qetella ba fumane motho la salano la nokeng ya senko no ka no tsebe go go eno na le tiang ke ra o rona la o yona pula ena je o le feta etsa bang mai Pero so na mo ha me tso yona re je ka fela ga ke ke ya Google gona ke a ba fumana ka mo he monna mashopo ha ke mona le kgale ke bile ho re ke lo ese monna bole ke o etsa la go ba tsona go jala go ngwana ka a go bone kgobo ya mona nona e hudi ya ka e ba go tse ka ngeketeng mamela o ba patsa le mo Africa FM sena ke sona fela se le mo ya se sebeletsa mo a go fisa merero ya naga tlafatsa lo matlafatsa puso entle ya setšhaba ka setšhaba ka ne ba bitsitse le lentswe la modimo ka nako tsotlhe wena mo Africa FM ebile ena le boefedi ditekeng tsotlhe tsa lesolo metseng le metsaneng wena ba patsa le mo Africa FM o hodisa kgwedi ke reke sekolo mo ga ka ba boitsholo ba hao ke ba fumana kwa le tsa dinomoro tsa 27640000 ka dinako tsotlhe Africa FM seyalemoya sa setšhaba ka setšhaba Dale tianyi kabelo hamani wale de la abele mohala kwa hanna ba ka bana mona ba bamba ke mokotla wa matswele ba ma ke mphetsela matswele hala ifedile ndala lona bora ke bora bai ke butsa tso mona ga buibo ga mona ke into akwa ka hlotse ndati bona ga na bogamo bogaki wena so tla o bua pisa tso mona ke into ha ba ke botisile le tso hlaka wena ba ke mo kotla wa matswele dizela matse ke pa re putela matse ke se di bua hai chiwana da di kabelo gamane o re photile mo mameng gobane re tlhophile le yena ka mane ka moa re tlhophile yena ke mona ha ba tlo ga gabela mohala ba bona ga tsebena ke ha ke tsebe nna ke se ga ke ditse da ya tianye yesa ga ke ditse yesa ga ke ditse Halo. Benar. Nggak tianye. Dadi. Oh, mufumani. Iya, gimana Anda? Hai, kedua yang ditaba tsebulu. Ntatwaga. Iya, mari. Ho ya bua nga bui mamo. Hai, to ya. Awi. Pula na yana ka mo. Mari. Pula yana ka mo. Jadi juga ka na impai bali. Oh. Re utlwa ditaba tsena tse bontuntate tsa hore ngwana o ile a nwela nokeng ya hlotse ka la bosupa la beke e fedileng. Anda de lo waro ngwana o ile a la beke aje fumana talo se fumana ngwana no e ka bana ba Ibrana ba palo ki empa hona le abuti wa na ile. Ke ngwana mo kae pele? O ile mo di fitile. Anda.
Yale ka ba na hele abukima aba le mo na abukino e ka ne kana uri ba hanela ba yang tinga ba yemba bona la ira ngu a ke se sa bo a ke la a ndo di mo na ke la khali di mo na mo ba mo ke simba ba ba ta ku ni anda aba swalo ni tin ga ba so ba se ka di mo na mo asalo sang lata dari sa kopane kera o tetel la saro sa kaoi wala asala di ya ba o jena wa mo tuja ya u ko a lena ga minera ba tsara daga aba fora tsara daga tuta anda di wali wa hawa le yo o je le kala pele la yo na anda anda di wale ye wana la kona le ha so mane Unto shaba se chaba kapa ditsebi kapa disesi o shaba di to o le ma pone sa na a di ya kama se ka mo fumana letho fumana letho le ka tseno ba tsile ba tsile mo ba tsele dintwe maoba a yeno ba bo ba tsile ba sa fumana letho ba tsele di mona ka tanda mo ga mona na esa le ngwana yo wa nwela pula ikile yana no ka ya tlala a eso ka e na tela ni diana a ni ale manga na go ni na nela yanda ile me diama ga theosa le me diama ga theosa na fekile ka pana ntsa le masu ana ndala masu ana za fela yanda le bela la ka ba theositse le yona ibaga jojo mo lebelela o tsamao ga o dikela go le ke sa utlwe potsa ka le gore na lebelela a theositse le noka ka poantse a le ka mong yana de pena lo ka ba yana ina o theositse le noka le ha e ka ya ba mohlomong ha ne ya tloa ka fumana o tsene ile mohlomong wa ile go le sabata ba pena lo na ba le ka taba ha so ka fumane pena lo ya e ka na ba o theositse le noka bana bane ba jile botutu bo ka ka lapeng ga bata bana anna de wa je botutu bo horo bana le taba jene le tsata le taba le motse le ndata na ka ta so ka le motse le na tsnya ga utsi bo e le le ba je mo go bo ba o ya le mo je le le ndate le mo je le ngwana go re ke ba je bo go bo yanda na bana Wala mapolesa itsa tla theosa o fitlhela kae bonne be ha je ha ba fara ka tlhaloso no empa ke belaela go motlhomong yo ka ba je ba tswa ka yeno ba bona ka pula yana ke belaela motlhomong no tsana ba ka ba le teng ka fa yanda la lo tsana ka ba le teng yanda impane se ga ne tse o bele tso ga ba tla se metsi e tlase ya go tloge fa metsi e tlase gona ke fe mona di ga ke mo so ke ya fara ke o se ka mona ga a kholo ku ama tete ka mo ke na kholo ko ama tete o ya ha ta le ta u le bo wa gawa gape o itse ya golo go ya matsete ya ba reng a modi ke le ha mathata ta u bo ma ditiri ya la di ha o finyane ha ka ile mo ka no ka eng mo ga ene ha o finyane ha go le mo ka go bane ke la mona mo di kopana ya la de mo mo nge di mo hanyane ba no tu la o dile le mono o le la o ka na ba mo diang ya mo ntsha ona mane le mo ko pana ni yana ke mo mi yana ha di ka le ke mo re na mo le do ona e o ti le ka mo mo di ka ndi ha ja mo ka la ka la ka ba
jela mapolesa a qadile godimo ha a qala moo a qadile godimo a ba a feta gona moo a kena mono ka ofela kera mona mo a feletseng teng ka jeno fala ehlile o bona ehlile wa phopoletsa ka maa ka nnete wa phopoletsa ka matsa a magolo ka nnete o bona gore go ba popoletsang ka teng ga ke dumele morago e ka ba o ntse le teng fela ga e kaya e ba o kwaetse ke lesabateng so mongwe ga ba mo tlhokomela o kwaetse ke bo lesabate fela mo go ba popoletsang ka matla ka teng ke bona e ka nna ba o tsosi ao banna ka nnete ntate le gape gobane metsi a nwana a bonagala a na le mangata ka la bosupa leno yanda ka bona e ka le mangata o le ka la bosupa leno jale tsona ntho e belaelang gae ka nna ba le leno di o re tuta ba tsena banna nnete ntate ya gola dilaka tse dingwe bo ya ta ke bo tewei bo pheka ko baka tsena tse ke di ya ka ke tsela dino ka tse